sizlere ülkemden bahsetmek istiyorum. Ben öncelikle şunu söyleyeyim, bu salonda bulunanlara, sizler de sendikanıza gittiğiniz zaman biz hepinizi Türkiye'ye davet ediyoruz. Türkiye gerçekten çok güzel bir ülke. Sizi eğer görmediyseniz orayı görüp yaşamaya davet ediyorum. İşte görenler, Ali İsmail'da şu anda burada görenler var. Bizim ülkemiz çok güzel bir ülke, görülmeye değer bir ülke. Ama bizim de anlatmaktan bazen zorlandığımız anlar var. Özellikle işte batılı ajanslar, batılı medyalar bizim ülkemizi kötü bir şekilde deklar etmeye çalışıyor. İşte bizim ülkemize sürekli terör olaylarının olduğundan bahsetmeye çalışıyor. Bu da bizi Avrupa'ya anlatmakta zor sıkıntılar yaşatıyor. Biz bir 15 Temmuz süreci yaşadık. Hepiniz takip etmişsinizdir. Nasıl şimdi dünya ülkeleri, herkes Amerika Başkanı Trump'ı takip ediyorsa bizim ülkemiz de takip ediyor. Bizim ülkemize değerli arkadaşlar 15 Temmuz'da bir işgal girişimi oldu. Şükürler olsun biz bunu bertaraf ettik. Türkiye'de gerçek anlamda milli iradeyi savundu tüm Türk halkı. Demokrasiyi biz bir şekilde, ciddi bir şekilde destekledik. Bizim karşımıza demirden tanklar çıktı. Biz bu insan vücudumuzla, insan bedenimizle o demirden tankların önünde durduk. Eğer 15 Temmuz'da bizim ülkemizi işgal etmeye kalkışanlar bunu başarmış olsaydı bizim ülkemizde sendikalar olmayacaktı. Sendikacılar olmayacaktı. Belki biz bugün burada Amsterdam'da olmayacaktık. Biz ciddi sorunlar yaşadık ama bütün sorunları bertaraf ettik. Bizim ülkemiz gerçekten çok güzel bir ülke. Ben hepinizi eğer ülkemize geldiğiniz anda bizi haberdar ederseniz hepinizi ağırlamaya şeref duyarız. Siz hepinizi biz Türkiye'de ağırlamaktan onur duyarız. Biz hepimiz bir aileyiz. Bizim ülkede şöyle bir tabir var. Türkiye'de aile olmak çok önemli. Biz önce bunu Türkiye'de özel güvenlik görevlerinde başardık. Onlara aile olmanın önemini anlattık ve biz de bunları yaşayarak daha güzel bir şekilde anlattık. Ondan sonra biz UNI ailesiyle tanıştık ve iyi ki tanışmışız. Onlardan çok şey öğrendik. Sizlerden de çok şey öğreniyoruz. Ama burada işte Hindistan'daki arkadaşımız çok sıkıntılarından bahsetti. O sıkıntıların bir bölümünü bizler de yaşadık. İşte Kolombiya'daki arkadaşımız bahsetti. Biz güvenlik sendikası olarak, Türkiye olarak onlara her türlü desteği vereceğiz. Biz Türkiye'de çok ciddi kazanımlar sağladık. Thank you, Omar. Are there any questions for the Turkish delegation? İkinci sorunuz dediniz. Demokrasi gerçekten çok önemli bir kavram. İşte biz de bunu hep yeri gelir Avrupalılardan duyardık. Demokrasi, demokrasi derlerdi ama biz demokrasinin ne kadar önemli olduğunu ülkemizde yaşayarak gördük. İşte o gün de ben onun canlı canlı yaşayan insanlardan biriyim. Bizim sendikamızın merkezi Ankara'da, ben başka bir ilde, Sakarya'da yaşıyorum. Bütün yollar, bütün otobanlar, her yer tıkandı. Bizim ülkemizi işgal etmeye kalkışan içimizdeki hainler diyelim, biz onlara öyle tabir ediyoruz. Saat 9'da bu kalkışmaya başladılar. Eğer gece saat 3'te planladıkları yer saat 3'teydi. Eğer gece saat 3'te bunu başarabilecek olsalardı bizim ülkemiz, Türkiye şu an 40 yıl, 50 yıl gerideydi. İşte biz o gece ne yaptık? Demokrasi diyoruz, bizim ülkemizde seçim oluyor. Seçilen bir hükümet var, seçilen bir iktidar var ve bizim ülkemizde ilk defa da bir cumhurbaşkanı seçimle geldi. İşte Recep Tayyip Erdoğan. O gün bu kalkışma olunca teknolojinin öneminin biz ne kadar çok önemli olduğunu anladık. İşte o gün bizim Cumhurbaşkanımız Erdoğan tüm halkın hislerine tercüman oldu. Bir telefona bağlandı, canlı yayında 2 dakika konuşma yaptı. Ey benim Türk halkım dedi. Bugün dedi demokrasiye sahip çıkma günüdür. Herkes sokaklara çıksın, herkes meydanlara çıksın. O gün tüm Türkiye eksiksiz bir şekilde sokaklara çıktı. O tankların önüne geçti. Biz sabaha kadar sokaklarda durduk. Özel güvenlik görevli olarak biz sendik olarak bütün üyelerimizi sokağa davet ettik. Gerçek anlamda demokrasiye sahip çıkmaya davet ettik. Ve bizim halkımız tek yumruk oldu. Bizim ülkemizde bazen öyle etnik kökenlerde ayrımcılık yaptığımızı iddia ediyorlar ama öyle bir şey de yok. Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, tüm etnik milletler tek bir yumruk oldu. Sabaha kadar biz ülkemizi 50 yıl geriye götürecek olan bir anlayışı değiştirdik ve biz seçilmiş insanlara, demokrasiye sahip çıktık. Şu an ülkemizde gerçek anlamda iyi şeyler yaşıyor.
Bizim 30 yıllık ülkemize bir terör belası vardı. Biz onlardan kurtulmaya başladık. Bize her gün şehitler geliyordu. Artık bizim ülkemize şehitler de gelmemeye başladı. Bizim ülkemiz daha güvenli, daha sağlıklı, daha güzel bir anlayışla olmaya başladı. Bu demokrasi kelimesi Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes için artık daha çok önemli. Çünkü biz bunun acısını 1980 yılında bizim ülkemizde askeri bir darbe oldu. Biz onu orada gördük. Darbeyi yapanlar ülkenin başına geldi. Cumhurbaşkanı olarak atandı. Şu an bizim ülkemizde ne tanklar, ne tüfekler, ne toplar, ne uçaklar, ne olursa olsun dış güçlerin desteğiyle ne yaparlarsa yapsınlar bizim ülkemize, Türkiye'ye artık hiçbir şey yapamazlar. Çünkü bizim milletimiz uyandı. Bizim burada bu darbe olduğu zaman da bizim biraz batıya da biraz bizim tepkimiz oldu. Avrupa Birliği kapısında yaklaşık 60 yıldır bekletiliyoruz. Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye biz kanunlarımızı, normlarımızı, paketlerimizi, her şeyimizi Avrupa Birliği'ne göre yapıyoruz. Bu sendika olarak bakarsak bizim için daha iyi. İşte burada Avrupa'da Securitas'ta çalışan özel güvenlik görevlisi arkadaşlarımız nasıl rahat, nasıl çabuk örgütleniyorsa işte biz de Avrupa Birliği'ne eğer girersek biz de sendikal özgürlüğümüz daha iyi olacak, daha hızlı olacak. Ama bugün Avrupa bizi oyalıyor. Gelişmeleri takip ediyorsunuzdur. Türkiye 2 gündür Şanghay Beşlisi'ne girme kararı aldı. Ve bizim halkımız da bunu artık destekliyor. Diyor ki biz, evet bizim olmamız gereken yer burası. Çünkü 60 yıldır demokrasiden bahseden bir Avrupa bizi kendine kabul etmiyor. Dün Çin açıklama yaptı, bugün Rusya açıklama yaptı. Artık orada ciddi bir birlik, beraberlik kurmak istiyorlar. Ama biz bunu Avrupa'daki arkadaşlarımızla, Avrupa'daki dostlarımızla sağlamak istiyoruz. Gerçek anlamda bizler demokrasiyi herkese yaşatmak istiyoruz. Biz sizin ülkenizde de yaşanan gelişmeleri, Arjantin'deki, diğer yerlerdeki askeri rejimle, askeri baskıyla yapılan baskıları da biz takip ediyoruz. Bizim ülkemizde o gün halkımız bir bütün olunca, bütünleşince birçok ülke de bizden gördü, örnek aldı. Bizden 1-2 hafta sonra biz birçok ülkede ajansları, televizyonları takip ettiğimizde Türk bayraklarını gördük. Başka ülkelerin yapmış olduğu sokağa çıkma şeylerinde. Bu da bize gurur verdi. Biz gerçek anlamda bir şeyler de göstermiş olduk. Demokrasi bizim için gerçekten önemli. Biz sonuna kadar demokrasiye sahip çıkacağız. Teşekkür ederim. Are there any other questions? For the Turkish delegation? No? Okay. Omar, thank you very much for sharing.